Igihe cy'isaha 2:55 niho umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe Angeline Ndayishimiye eka n'abana bageze gutora yashika ku kibanza kiberamwo amatora ku mutumba avuka ko wa Musama. Aha turi muri komine ya Giheta n'intara ya Gitega. Ayo matora akaba yari yerekeye ay'abashingamateka n'abajenama b'amakomine. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ahejeje gutora akaba yashikirije ijambo ku vyerekeye amatora, aho avuga ko ari ikimenyetso cyerekana ko demokrasi iriko iratsimbatara mu Burundi, kubona abenegihugu bariko bitorera indongozi kandi batekanye. Twumva ko biriko bigenda neza, kandi murazi ko Abarundi basanzwe igikorwa c'amatora baracishimira cane, barabikunda, kandi birumvikana ni igikorwa co gukunda igihugu. Umuntu adakunda amatora ntabakunda kazoza k'igihugu. Nico gituma rero Abarundi na jewe mu bandi Barundi naje kugira ngo naje ntore nitorere abazoduserukira, ko na jewe ndi umwenegihugu mu bandi bazoduserukira, kandi tubipfurije abaza gutsinda, tubipfurije yuko babandanya bakora neza ku neza y'abenegihugu. Nayo abarorerezi mvamakungu, haba waserukiye ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika, waserukiye umugwi mpuzamakungu ukurikirana amatora NP Suisse, bose barakenguruka ingene basanze amatora ariko aragenda mu mutekano ntangere, ngo ni ikimenyetso cerekana ko demokrasi iriko iratsimbatara mu Burundi. Abandi barorerezi mvamakungu bahishikiye, aha twovuga abaserukira inama mpuzamakungu ku karere k'ibiyaga binini.